Oh shit, oh shit, oh shit, run, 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 the motherfucker is angry. No nigga, I'm out. Ma olin nagu, et bitch no, kohe nagu välja. Seal jah. Ah, said maha. Ma sain 60. Jah, ma tean, 60 saabki. Mis seal oli? Nii, mis ma sain siis, ma loen kõik ette. Kuule, ma saan siia panna endale Adaptive Chambering. Ma ei tea, kuidas see töötab, aga okei, ma saan panna. Täpselt, ma ei teagi, kurat, kuidas see toimub. Aga puh, pane ikka peale. Jah, sa sõitsid need. Ma panen siis mõlemad täis, jah. Äkki kui sa saaksid, jah. Oh! Ma kõndisin selle sinu barbed wire'i otsa. Kui palju älti sul on? Kui 9%. Oota, mul on dressingut, oota, mul on dressingut. Oh my god. See oli jumpscare praegu. Nii, sinu auto on täis, minu auto on täis. Võtan ühe varuks ka. Nii, lähme. Wow, varjad. Lähme siis koju. Ma mõnöverdan siit välja. Oot, ma mõnöverdan essa. Ja aga see on ikkagi minu see viikliin, millega sa sõidad aga. Ei ole midagi äkki, ma vaatasin läbi. Jaa, aga siia võib tekkida uuesti suur zombi tegelikult. Ootan veidikene, ma tahan tõesti näha. Ma leidsin Maple Strike'i. Sa võtsid ära, paha poiss. Sa võtad kõik minu eest ära. Vaatame mappi korraks. Oot, lähme, teeme, loodime siit politsimajadest. Albertonis ei ole politsimaja. Kus siis on? Politsimaja on minu arust Charlotte Townis ja Stratfordis. Okei, tegelikult lähme käime farmis läbi, ma tahan oma shotgun jämmu. See shotgun jämmu läheb nii kiiresti, aga ta on nii lõpus kasutada. Nii lõpus. Rain, ära mängi relvadega, relvad pole mängu asi. Oh, mida? Olen tipus. Ma leidsin katana, seda me ei vaja, enju. Ei. Blue balakava, seda. Kas soovid? Ja ma leidsin Nykore box. Võtan üles, ma ei tea küll, mis asi on. Võtan balakava, võtan ka üles. Sest selle saab teha riideks. Okei, kummas farmis sa oled? Esimeses või tagumises? So ma olen selles, kus see... Kus on saag? Ja kus see suur saag. Jah, ma tulen. Holy crap! Leidsin siidi! Leidsin siidi! Kui tore! Ja fertilizer. Mõtle, ma leidsin fertilizeri. Uskamatu. Ma leidsin fishforkiga. Hauk on aga siin. Selle võid äkki mulle anda. Soovid. Siis me kasutame mõlemad Hauk on. Jep. Jah. Kas letus ei on meil vaja? Jah, letus on minu lemmik nagu köögivili. Jah, aga see Scottfield, ta ei nagu nii kahju. Oota, ma teen ühte challenge'it. Milles challenge seisneb? Mul on nii palju paska käes. Ei, mul ei ole palju paska käes, aga mul lihtsalt hakkab inventor täis saama. Ja mul ei ole enam siviljan emad, vau. Ma ei arvanud, et see aeg kunagi kätte juhu. Tule hippomaal sinna peale ja siis lähme Wellington farmi ja seal on ammunition käite äkki.
Beep beep motherfucker. Beep beep. Tule nüüd lähme. Bailing to farm. Ma lähen otse koju, sobib ju. One eternity later. Lähen pargin oma auto ära. Või noh, okei, selle auto ära. See ei ole sinu. Aa, sinu, okei, sinu. Kas kõik autod, mida sina leiad, on sinu omad kohe? Mõtlesin, et me jagame ikka asju. Okei, ma kohe tulen, ma lõpetan ühe asja ära. Aga sa pead kuhugi minema. Mis asjale sa siis ära lähed? Aia tööviitega. Ah, okei. Ma olen safe place. Aga äkki tänaseks korra lõpetab, ma olen... Jah, tänaseks võibolla lõpetamist rahas. Ja siis sa saad... Okei, las Rain teeb outro, siis ta saab ka midagi. Aitäh, et täna siis vaatasite ja loodan, et teile meeldis. Ja oodake järgmest episoodi. Tänaseks aitab, hoidke kõva ja head aega. Hoidke kõva ja tšau.